Diyos marhay na aldaw po sa indogabos mga tugang ko ki Kristo. Iayon ta po sa satuyang mga pamibi sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat dulot kan del Rosario family, Maricor Grijalvo, for all the blessings received dulot kan ni Augusto Bunaw, thanksgiving and petitions of Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr., thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete, thanksgiving and petition of Evan Lawrence Rubio, in honor of Our Lady of Mount Carmel and Saint Joseph, offered by Decena and Llantero family. In honor of Our Lady of Mount Carmel, offered by Matias family. For complete healing of Maria Faye Donna Rodriguez, and for safety, good health, and divine guidance of Arnold Bunyag II, for safe and good health of Yael Maria, Gerald Tudor, Jerome Rodriguez, Cindy, Carmen, Kervin, Joseph, and Arnold Kirby Bunyag, and Kirby Bunyag and Michelle Araceli Primavera. For complete healing of Eleanor Compuesto, offered by Cindy Bunyag. For safety, good health, and financial blessings of Mary Jane, Roderick, Mylin, Junior, Joseph, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Judy, Christian, Luis Angelo, Marie, Naina, and John Rude, offered by Decena and Llantero family. Special intentions of Mel Matias and family. For the soul of Father Luan Harsha and Father Sol, for all the souls of dead members of CRC and LLFCC, for the souls of Pantaleon, Reynaldo, Rodrigo, Antonina, Jaime, offered by Nene del Rosario, for the soul of Arnold and Arvin Arnold, offered by Bunyag family, for the souls in purgatory, offered by Maricor Grijalvo, for all the souls in purgatory, offered by Decena and Llantero family. Ngunyan, iyo ani kakaglimang Domingo kan ordinaryong panahon. Ang pagtubod, iyo ang giya ng pagkamuot. Iyo iyan ang pagkakaiba kan pagkamuot kan mga hayop sa pagkamuot nin tawo. Alagad ang tawo, mayo nin pinipili. Ang pagkamuot, pwedeng paggabusan nin huli ta ini, may kaibang pagsabot. Urog pa ang pagpadangat. Ang pagkamuot kan Kristiyano nin huli ta ini, may kaibang pagtubod. Sa tuya na pong pupunan ang Santa Misa na papamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, Formator, Professor, Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po ang gabos, asin madurungan niya itong awiton ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka nama, kanakyasin ka ni Espiritu Santo, Amen. han kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigaw kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahmibi kita. O Diyos na nagpapahiling kang liwanag din sa imong katotohan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan, tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod na itong mga salungat sa ngaran na ini, sikwalon na sinitong mga angay digdi sunodon, uli keso Kristong kagurang nanya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang tingog ni Moises na nagsasabi, maghinanyog kita sa boses ni Diyos na yaon sa satong puso. Arog kaini dapat ang satuyang disposisyon sa paghinanyog sa Ebanghelyo. Sa paagi na ini, kita makakaigwa nin tunay na pagkasabot sa tataramon kan Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Nagsabi si Moises sa banwaan, kung magdangog ka sa tingog kan kagurangnan na sa imong Diyos, inuutob ang gabos niyang tugon asin kabutan na nasusurat sa libro kanley na ini. Kung magbalik ka sa kagurangnan na sa imong Diyos, sa bilog mong puso asin sa bilog mong kalag. Taan tugon na ini na itinatao ko sa imo ngunyan, bako labi kahalangkaw sa imo, ni labi kaharayo. Mayo ini sa langit, na magsasabi ka, si Isay ang masakat sa langit para sa mo, para ko anon iyan, para sa mo. Ipadangog, asin, isagibo niya mo.
Mayo man ini sa balyo kan dagat, na magsasabi ka, si Isay an mabalyo kan dagat para sa mo. Para ko ahon, iyan para sa mo. Ipadangog, asin isagibo niya mo. Taharaning marahay sa imo ang tataramon. Yaon sa imong nguso, asin sa imong puso, tanganing isagibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Ako, sa imo namimibi kagurangnan, sa panahon nin pagmarahay o Diyos, sa dakula mong karahayan nin buot, simbaga ako, sa katotoohan, kantabang mong kaligtasan. Simbaga ako kagurangnan, talabi-labi ang karahayan mo, susog sa dakula mong pagkamahirakon, lilingya ako. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Ako dukha asin nakukulgan, sakluton ako kan pagliligtas mo o Diyos, uumawon ko ang ngaran kan Diyos sa awit, papadakulaong ko siya sa pagpasalamat. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Mahiling kan mapakumbaba asin magugma sinda, mga nagahanap sa Diyos, mabuhay ang sa indong puso. Tadinangog kang kagurangnan ang mga daing sukat, ang sa iyang mga bihag, dai niya hinamak. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Ta ililigtas kan Diyos ang Zion, itutugdok niya ang mga syudad nin Huda, eerokan iyan asin sasadirihon. Mamanahon kan kapag arakian kan sa iyang surugoon, asin eerokan kan mga namumuot sa iyang ngaran. Mga mapakumbaba, hanapan nindo ang Diyos, asin mabubuhay ang sa indong puso. Ang kadunungan kan Diyos na nitawo sa persona ni Kristo. Ang Diyos nagpapahayag kan sa iyang sadiri sa paagi ni Kristo. Iyo man ini ang Diyos na nagpapahayag sa gabos na linalang. Ki Kristo ang gabos na linalang binabago, asin nakakabalik sa mahal na Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Si Kristo Jesus ang ladawan kan Diyos na dai nahihiling ang panganay nin gabos na linalang hulita sa iya linalang ang gabos sa kalangitan asin sa daga. Ang nahihiling asin ang dai nahihiling. Tronos o dominasyones o prinsipados, o potestades, ang gabos linalang huli sa iya, asin para sa iya. Siya enot sa gabos, asin ang gabos na nagpapatugmad sa iya. Siya man ang payo kan hawak, na iyo ang simbahan. Siya ang kapinunan, ang panganay, hali sa mga gadan. Tanganing magisiyang nanginganutan sa gabos. Huli sa iya, minarhay na mag-erok ang lambang kapanuan. Asin huli sa iya, ipinakiulian ang gabos para sa iya man sana. Ipinakituninong huli kan dugo kan sa iyang krus. An mga nasa daga, siring man an mga nasa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para pagrukyaw kan Ebanghelyo. Alleluia,
pasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Igwanin sarong abogado na tuminindog sa pagsugot kay Jesus nan sabi, Maestro, ano ang dapat kong gibuhon tanganing manahon ko ang buhay na daing kasagkoran? Nagsabi siya sa iya, sa ley ano ang nasusurat? Ano ang pagbasa mo kayan? Ini nagsimbag, Maamot ka sa kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog, bilog mong isip, asin sa imong kapwa, nasiring sa imong mansana. Nagsabi siya sa iya, tamaan sa imong simbag, gibuhay yan, asin mabubuhay ka. Alagad siya buot magpahiling kan sa iyang katanosan, nagsabi kay Jesus, asin si Isaiah sa kong kapwa. Sa pagsimbag, si Jesus nagsabi, sarong tawo naglulugsot haling Jerusalem pa Jericho. Nahulog siya sa mga tulisan, hinubaan asin linanog-lanog. Dangan naghali si mga tulisan, binayaan siya na haros gadan. Nagkataon na sarong padi naglulugsot sa dalan na ito, pagkahiling sa iya, naglikaw. Siring man sarong Levita nakaabot sa lugar, pagkahiling, naglikaw man. Alagad sarong Samaritano na naglalakbay o minabot sa tungod sa asin, pagkahiling, udok na naherak. Dinulok, binugkusan ang sa iyang mga lugad, inulaan in lana sa kaarak, inilunad sa iyang hayop, asin dinara sa harong naturugan, asin inasikaso. Sunod na aldaw, nagbutbut siya nindo ang denaryo. Itinao sa kagharong, asin nagsabi, asikasuha siya, ano man na dagdag mong gastos sa kuyang babayadan pagbalik ko. Si Isay sa tulong ini sa paghuna mo, anagin kapwa kaytong nahulog sa mga tulisan. Siya nagsabi, sinagpahiling sa iya nin pagkahera. Nagsabi sa iya si Jesus, lakaw, ikaman, maggibonin siring. Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Siguro po pamilyar ka mo sa sarong tagline joke sa radyo na ansabi, igwa pong sarong maestra na naghapot sa sayang mga estudyante. Ano ang pangarap nindo o ano ang gusto nindong maging pag nagdakula na kamo? Hapot kan maestra sa sayang mga estudyante. Sabi kan saro, Ma'am, ako po gusto kong maging doktor para makatabang sa may helang. Si Saroman nagsabi, gusto ko po maging pulis para magtaonin proteksyon sa mga inaabuso, asin dakupon ang mga mararaot na tao. Sabi man kan Saro, gusto ko pong maging abogado para matabangan ko itong mga naaabuso. Since si sarong estudyante hinapot, o ika gusto mong maging ano pagdakula mo? Sabi kan aki, nasabi na po nindagabos, gusto ko maginasa ng kapwa para hayahay. Mayo na siyang pangarap, ito na sa nang pagsiserbian kan sa iyang mga kaklase. Mga tugang, ang parabola kan marhay na Samaritano, nagtutukdo sa satuya na ang sisay man na nangangaipo, iyo an satuyang kapwa. Bako sa naman ini sa mga tao na namumutanta an sa tong mga kapamilya, amigo-amiga, si kataid sa harong o kaya an sa tuyang kahimanwa. Tandaan niya to na ang mga Hudiyo, dai uyon sa mga Samaritano. Inaapod sindang mga heretiko, traidor, asin dai mo iisipon na magibonin marhay para sa saimo. Pero sa satong ibanghelyong nadangog ngunyan, si Jesucristo na sarong Hudiyo, ginibong bayani an kinauung isa nindang Samaritano.
na siguro nakapagpainit nin dugo sa sayang mga kahimanwa, lalo na duman sa mga kamagurangan asin yaon sa templo. Alagad, kung paghihilingon, ang tinawanin doon ni Jesucristo, iyo ang pagkamuot. Pagkamuot na mayong limitasyon, huli sa pagtubod, huli sa kolor, huli sa rasa. Bakong nagsabi si Kristo na, kung an namumutan mo, ito sanang mga namumuot man sa saimo, ano ang merito kaiyan? Sa Ebanghelyo, ang sarong abogado naghapot, si Isay ang sakong kapwa. Pero siring na ini nasimbag na, mas marhay na hapot iyo na kung paano kita magin sarong kapwa. Ang pagkamot, iyo ang perming pinakasentro kan katukdoan kan sa tuyang kagurangnan. Sa parabola kan huring paghuhukom, ang hukom nagsabi, kanako nagutom, tinawanin donin kakanon, napaha, tinawanin inumon, nagihelang, asin nasa prisuhan, asin binisita nindo ako, dagos sa kahadean nin langit. Nutaranta na si Jesucristo mas nagpahayag pa na ang pinakakaipuhan tangani na makalaog sa kahadean nin langit, iyoan sa tuyang mga gibong herak na nahiling niya to sa parabolang ginamit ngunyan ni Jesucristo. Ang katukdoan ngunyan na aldaw, nag-iimbitar sa satuya na hilingon niya to an sa tong relasyon sa iba. Ano ang satuyang ginigibo kung kita nakakanumpong ni nangangaipo? Minadulok lamang daw kita o minasalingoy tangani na magdulot nin makakatabang o inaagihan o iniiwasan na sana arog kan sarong padi asin libita huli sa takot asin pagtaong importansya sa pansadiring pangangaipo. Magdulok kita sa mga taong nangangaipo siring sa ginibok ang Samaritano. Lakaw asin iyo man ang gibuhon mo, sabi ni Kristo. Tinawan doon, iyo ang gibo na mas importante kaysa tataramon. Kita po baga mga tugang, kung minapabisto, nag-iingat kita minsan sa satuyang mga itataram. Habuta na matawan kita nin maraot na kuminto sa satuyang pagpamidbid. Takon minsan, sabihon takon sa in kita hali, igwa na ang mga tao nin tulos-tulos na pagkamidbid sa sarong tao base sa nasa satuyang hinalian. Bakong iyo po, halimbawa, sa lugar niya to digdi, sa Bicol, sa mga taga-Magaraw, bako ka man parahilot pero sasabihan ka na naghihilot ka. Bahong iyo po, madangog lang na tagalibmanan ka, ay baka may makulugan ako dahil nasa na po. Kung minsan, madali kitang maging bias sa sarong tao, base sa nasa itsura, estado, kanbuhay, o lugar na pinaghalian. Iga po nga ni sarong istorya, ni sarong aki. Ngunyan, ining aki, aram niya na igwang Santa Misa sa kapilya. Kaya, sadit sa naman, nagpwesto siya sa urihan, tanganing magpamibi. Sa pagluhod niya, yaon itong sarong security guard sa likod. Pagpangadji niya, sabi niya, Papa Jesus, si Mama po may helang. Ara mo man po baga na binayaan na kami ni Papa. May hilang po si Mama, mayo pa man po akong trabaho. Si mga tugang ko po, gutom na. Mayo pa kaming pagkakan, taday man si Mama naglabada. Mayo po kaming kakanon. Mayo pong bulong si Mama. Kaya, kung pwede po, mahagad po ako sa imo ning 500.
tawanan mo pa ako tanganing may pambakal akong bulong, may pampakakan ako sa sakuyang mga tugang. Nadangog inikan security guard, kaya nagbutbut siya kan wallet niya. Paghiling niya, kulang man ang sa iyang maitatao. 300 na sana. Kaya dawa minsan day pa siya nangungudto, day pa siya mauli pa siya, nag-isip siya na itao na sa nagabus. Kaypuhan kan aki. Kaya itinao niya. Hiniling siya kan aki. Sabi kan aki pagluhod, Papa Jesus, salamat po sa imong tabang. Sa sunod, pag matao ka, day mo na po pagpaagihon sa security guard. Nagkukulang ang itinatao sa sakuya. Kadakla na beses mga tugang, masakit sa sato na mahiling ang karahayan nin iba, hulita nakakahon an satuyang isip sa pagkatao na nahihiling ta sa sainda. Makahiling ka lang pulis, kotong. Makahiling kang traffic enforcer, pag tinikitan, dilensya. Makahiling kang politiko, korapto. Makahiling kang artista, dakulyan agong. Arog man kay ni an paghiling kan mga Hudiyo sa mga Samaritano kan panahon. Kung Samaritano, kaiwal yan. Kaya kan hinapot ni Jesucristo ang abogado, kung ano ang pinakamahalaga sa tugon, sinimbag niya ini sa horinin, saro manahapot. Sa imong paghuna, arin sa tulong ini ang kapwa, kay itong nahulog sa kamutin mga tulisan. Dahil makasimbag ang abogado kay Jesucristo nin diretso, hulita, dahil maninda kauyon ang mga Samaritano. Kung minsan, arog man kita kaini, arog kaini ang satuyang mga pag-uugali. Nasasakitan kitang magpahiling nin pagkamuot sa satong mga kaiwal, sa mga kinauungisan niyato. Masakit sa tuya na magpatawad sa mga nakarautan tang buot. Dahi tamaako na sindaman sa tuya man na inaapod kapwa. Malinaw ang mansahe na gustong ipaabot sa satuya kan satuyang kagurangnan. An satuyang kapwa, kahimanwa, iyo itong mga nangangaipo kan satong tabang, kan satong pagkaherak, pag-aruga, asin urog sa gabos kan satuyang pagpapatawad. Ang tugunin kagurangnan, kamo tantaan sa tuyang Dios urog sa sagabos, asin sa satong kapwa, siring kan satong pagkamuot sa sadiri. Dahil lang ininakalaag sa Biblia, kundi pati sa katikismo. Dahil sana ini nakasurat sa papel, kundi man sa satuyang mga puso, buot sabihon, haranihon ining maray sa sato, tayaon sa satuyang mga buot. Parte kan sa tong pagiging tawo, asin kan sa tong pagiging aki ni Dios. Kaya, mayo kitang mairarason, tangani na dai masunod ang tugon na ini. Sa satuyang mga Pilipino, sabi niya to, pag gusto, kadakol nin paagi. Paghabo, kadakol nin rason. Pag maigutan niya to, na mahiling si Kristo sa lambang saro, lalong-lalo na sa satong mga kaiwal, o duman sa mga taong kinauungisan, kinasusuyaan ta. Asin lugod, makapagsabi kita, na sinda, asin na nangangaipo, na nahihiling taasin kaiba niya to, iyo ang satuyang kapwa. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, buktong na aki kan Dios. Asin namundag gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya, nagkaigwa kan gabos.
huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya sa kalangitan. Asin na nilaman, huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria. Asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sakot sa kagadanan, asin ilinubong hali sa ikatulong aldaw na buhay liwat. Susok sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin na mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaon nin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag sako nin pagtubod sa sarong bunyag na pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pinapagirumdum kita ngunya na ang Dios, Ama nagtao sa lambang saro kan katungdan na magin marhay na kapwa. May pagsarig sa sayang pagkamuot, maghagad kita kan sayang tabang sa paglingkod niya to sa kapwa. Sa lambang pag-arangan sa tuyapon simbag, kagurang nani hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang bilog na simbahan, makasabot na ang paglingkod sa kapwa, pagsaksi ki Kristo sa tataramon asin sa gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makanood kitang mag-unat kan kamot sa pagranga, asin pagpakusog ng buot sa mga yaon sa kahorasaan, asin naguhuna na pinabayaan na, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga grupo na nagtatabang sa mga dukha, magpadagos kan sa indang marahay na gibo, susog sa paarog kan marahay na Samaritano, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, asin ang mga biyadi, makamati kan kaumayan, asin ranga, na si Kristo sanaan makakatao, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa paraiso, sakod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Langit no na Ama, buksan mo ang samuyang puso sa pagako kan sa imong pagkaira kasin pagmakulog. Tawi kami kan grasya na mamidbid si Kristo sa gabos na nagsasakit, asin nagagabatan sa buhay, huliman sa nakikristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mamatugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang makumanlugod kan Dios sa mang makakamhan. Ako manlugod ken kagurangnan ang atak sa imo mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ilingan mga atang kanamimibing simbahan asin sa pagpakinabang na ini itugot mo sa mga nagtutubod an pagtalubo sa kabanalan huli ki Kristo sa maong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkor. Ta sa siring na pagkahirak namutan man kinaban sinugo mo sa man para tubos man sa nabinuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mga namutan mo sa aki sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala ninday pagkuyog, kaya kami man kagurangnan kay bakan gabos na angeles sa sinsantos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan kay ning mga atang namimibi kami pabanalakan ng bunkan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Kristo. Kansya sa rugaring niyang buot pinasaliban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat. Binahaki niya sinitinaw sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakankay ni taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis sa singgiraray, pagpasalamat sa imo tinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin mag-inom kay ni. Taynan kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimayara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, sin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan,
Dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose na sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanig umagin kaheras kan buhay na dayong kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya asin kay bani asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatud kan Diyos na nakaugalian, naangas kitang magsabi. Pagkawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyaman katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nag-aalat kan maugmang paglaw asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. So Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo at sa akong katuninungan ni tinataw ko sa indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nag-ahade sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan nin katuninong.
Maluhod po. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagtago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin asa kong kalag mawamay. Jesus, ang tinapay, tunay nilaspasan, inating inialan. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalo walang hanggan. Paspasan ang buhay naming handog, naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na lahat ng lubos sa mundong sa pag-ibig ay Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay, minasmasan, inating ialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalo walang hanggan. At pagsasalo walang hanggan. Matindog po. Mamibig ka. Kagurang na namimibi kami, namantangan mga atang inako. Huli kan pagisumaro sa misteryo magtalubo, ang bunga kan sa mong kaligtasan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan na si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Ang satuya pong mas offeror asin ang choir, Adonai's Love Community, Mr. and Mrs. Ariel Arcilia asin ang sa iyang pamilya, asin si Edgar Ramos. Ang akolito, ang mga nagbasa, asin ang ministro laiko, asin ang gabos na oyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-ere kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po pagligawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atendir ng Santa Misa. Salamat po sa indo gabos. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sin magagad nin bendisyon sa mahal na Diyos.
Han katuninongan nin Dios na nangingibabaw sa gabos na pagmati, magbantay kan sa inyong mga puso, asin sa inyong mga kaisipan, sa pakamid bid asin pagkamot kan Dios, asin sa sayang aki sa tong kagurangnan ni Kristo. Amen. Sin bendisyonan malugod kamo kan Dios sa makakamhan na nama, an aki, asin an Espiritu Santo, Amen. tapos nan misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nakaw sa mga dalangin kinaban, si Jesus tawag sa mga katauhan, para yo araniwan, manuman laruan, sa damuyan niya. Para yo